Rimeikapta chiwui khamataiya paobing. Tribal naobingwui reikasang khuirākhavai sorkarwui commitment leiya da Governor Ganesan na hānghaira. Manipur Cooperative Movement malingmeikhavai Minister Nemcha Kipgen na katong haira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang eina pāmida lei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. India ngaleiwui tribal naobingwui vang apong peichaoda reikasang khuirāmikhavai sorkarwui ningrinli nganingtitda lei kaji hi Manipur Governor La Ganesan na hāngluishit haira. India wui freedom movement li tribal heroes bingna sharuk khuikahaiwui maramli National Conference rungmida chili Ganesan na maso sāda vāzanga. Governor na kahāng, Centre eina State sorkar khaninina tribal pamwui connectivity mathāmeikhavai la athumwui kharing kharak mathāmeikhavai kasāngkha hotnārā haira. Ganesan na kahāng, aja ithumna ningkhān eina okathui samphangda khalei hi tribal communities bingna freedom struggle li ot mangā khuimikahaiwui sharuk kahaka zanga kala ngalei hi ningkhān samphangkhavai kasāli tribal nao tarākhana ngararmikahai chi mamalaipaimana da Ganesan na hāngsanga. Rani Gaidinliu Birsa Munda longzangda tribal freedom fighters bingli phaningungda La Ganesan na kahāng, aruihonwui khanuithotna tribal heroes bingwui maram thotchan theithangmeirana. Kazip chi DM University na National Commission of Scheduled Tribes, New Delhi wui azingli Azadi Ka Amrit Mahotsav wui akaya kasāda makhok khamina. Kazip chili Governor na photo exhibition la tharkat kamiya. NCST wui Joint Secretary Konthang Touthang, National Coordinator PV Radhakrishna, Akhil Bharatiya Vanvasi Kalyan Ashram, Dhanamanjuri University wui Vice Chancellor Professor N Rajmohan, Lieutenant General Retired K Himalaya, tribal delegates kala katamnaobingla conference chili vāzanga. Manipur wui cooperative movement malingngasakkhavai dedication leiphalungra da Minister Nemcha Kipgen na hānghaira. Maram chi Minister Kipgen na 69 All India Cooperative Week celebration kazipli kahāngna. Cooperative Complex Lamphephat li rungda kazip chili Kipgen na kahāng, Manipur li sustainable development khuirākhavai cooperative movement, cooperative societies kala stakeholders bingna khokkha sāda ningsang ningtongda ot kasā darkar sāhaira. Primary Agricultural Credit Cooperative Societies wui ot mathāmei sārarkhavai computerization process la haophok haira da Kipgen na hānga. Union Minister for Cooperation Amit Shah wui kathān lungli cooperative sector li reikasang hakkasang kahaka theikhuira kajila Kipgen na hāngsanga. Aya Ngaphei tarik 14 thang apam ngateiteitali naoshinaobingwui zimiksho Children's Day mayon ngarokda India wui katamnao laa akha kathāna Maphu yurli ngākmikhavai sorkarli petition misanghaira. India li khalei private la sorkar worshim ngateiteitawui katamnao laa akha kathāna soi sāda Minister of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying, Environment, Forest and Climate Change li petition chi mivāya. Katamnaobing china kapo mikumowui lumshilao ringphākhavaili Maphu mashichin ngasakkhavai kala circus entertainment la tongkhanganaowui vang Maphu mashichinkhavai protected species wui list li sangmilu kaji hi pohaira. Chikathā yaruiwui entertainment wui vang sāyur mashichinpaimara da ngākmikahai list li singom, nayong, shangkha, kazingkha hikathā hi zanghaira. Maphula list chili sangmilu da naongarābing china ngakaohaira. PETA India Director of Education and Youth Outreach Pooja Mahajan na kahāng, Maphu shikachin hi kachungava ain mashurla haida kasāngkhala hokkapam la kashaola shoka. Chithāda kahai chi ning sāzaiya, matailāk eina Maphu hi India wui heritage animal akha ngasāya. Chithāda sāda PETA India nala Maphu entertainment li mashichin ngasakkhavai sorkarli kapo kasāna da hāngsanga. Heritage Animal Task Force na phākashok athishurda zatrā kahai zingkum 15wui alungli Kerala mangli tuknarda kahai Maphubingwui eina mithit kashok 596 kashunghaira. Maphubing chili shikachin khayok chi kahāng nganākhavai da khamachit kashao eina rākhuida china athumli ning sāza khangasak leiya la chili nganur kakāla leida kalashatla shoka. Maphubing hiva thakmeilāk kahai kala social animals ngasāda khangachā eina yangakha athum kharar ngahongli shimkhurli ngasoda okthuiki kaji sāyurna chieina athumwui natural habitat na. Mina hok shaolaga entertainment wui vang mahairanmana da PETA India na hāngsanga. Petition thākasang katamnaolā akhawui ngachaili India wui celebrity bing Farah Khan Kundir, Shilpa Shetty Kundra kala Raveena Tandon Dadhania athum shinaongarāla zanga jiya. Ukhrul District Headquarter li Tangkhul kharam ngateiteidawui shitkasangabingna zingkum 11 Vareshi khorumshim sāda rākahai Union Baptist Church Ukhrul wui khorumshim kathar ajawui tarik 23 thang tharkat kaokida leidalei. Ukhrul Union Baptist Church, UBC wui khorumshim chi tharchikatda Proholi ningkashi masot mikhangarum zimiksho tarik 23 thang, 3 yaothang kazip chili rāngarummikhavai church china Tangkhul Baptist Church kachivawui eina pastor kala deacon khaninirip mashoila chihorāmikhavai ngahot haira. La UBC na ngahot kahaibing saikorana seihā kasā eina ngasoda mashoila rāngarummikhavai ngahotluishitdalei kaji hi hāngsanga. Chithang ngathorwui ranyei pung 7:30li kazipphokra kala tharchikatwui ringkaphā khongkhai khuingarumra da leidalei. Jameson Haorei Trust na Oasis kaho Inter School Literary Meet Chatric Khullen ngalem Maokot khali rungmihaira. Education the most powerful weapon kaji hina tuiki sāda kazip chili choreography, skit, group song, debate, painting, recitation kala declamation ngahānkhuikahaiya. Literary Meet chi kum kachidawui angarān angayei sāda ajawui hina kakathuma ngasāya. 2019 kum Kamjongli mayonmiya, kha 2020 kum COVID-19 mimaona maram sāda mamayonpaithuda Literary Meet chi kakhane sāda 2021 li Chatric Khullenli mayonna da makhokmina pao mirāya. Indo-Myanmar li khalei khaungbingwui katamnaobingli kakatom sāda ajakumla Maokotli rungluishit kajina da hānga. Literary Meet chiwui kharina katamnaobingwui alungli competitive spirit leikhavai, confident leingasakkhavai kala athumli katom khami platform akha khuirākhami kasāna da Jameson Haorei Trust wui Director Khuira Sorinthan Haoreina hānga. Hikathā ranyei hi rural area li chungmeida sāmikhavai kala yangsangmiranbingna mathāmei yangsangmeida katam kashiwui apongli chuikhamei thakli khangkākhavai hotnāsersa da machansanga. Ukhrulli zingkum 11 zatrākahai hotel, Rida Star Hotel da leikasā chi ara Four Sister Hotel da ngacheihaira. Kala Four Sisters Hotel chili ot sākhavai mi phādalei. Kashakazā kahāngli ranu kala angarān angayei ayayāvali sātheishun kahai mi darkar sādalei. Hotel chili ot kasā kachāngwui salary hi lupā 6,000 eina haophokra. Kapi kapam kala kashakazā khalem eina ngarānmira. Four Sister Hotel wui otpam chili ningkasangbingna contact number 6009373734 hili ngahānvāpaira. Ajakum Sangai Nitreiwui Guardian Racer event sāda Sangai Run 2022 ngahān aja rungmidalei. Manipur Youth Affairs and Sports na makhokmida Sangai Run 2022 chi shanaowuila mayarnaowuila zanga. Ngahān chili khayui sāman lupā 50,000 rip mikida leiya. Kakhaneli lupā 30,000 kala kakathumali lupā 20,000 mira, la consolation sāman sāda khamati eina haophokda kathara tāshungdali lupā 5,000 rip mira da hānga. Sangai Shongza khangakhuili kazangnaobingna ngathor Historical Kangla Fort wui eina haophokda Indoor Stadium Khuman Lampak vāshungra. Haokaphok eina katangpam vāshungkhavai athumna route khuiki kaji Minuthong, Lamlong, Bazar, Ayangpalli Road, Kongpha, Singjamei, Bishumthong, Khangembali vāshungda Kwakeithel Bazar, Keishampat, Governor Road, Kangla Park Road stretch vāshunglaga AOC kala MMTA hibing hi vāzarada da YAS press release li hānga. Laluida ajawui khamataiya paobing. Tribal naobingwui reikasang khuirākhavai sorkarwui commitment leiya da Governor Ganesan na hānghaira. Manipur Cooperative Movement malingmeikhavai Minister Nemcha Kipgen na kathong haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.